Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Tamir Eden Adam YouTube kanalı hızla büyümeye devam ediyor. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelebilmesi için mutlaka kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımız büyüdükçe daha farklı türlerden içerikler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu uyarıyı yaptıktan sonra hemen videomuzun konusuna geçelim. Bugünkü videomuzun konusu lastik basınç sensörleri ne işe yarar? Bozulduğunda tamir olur mu? Nasıl tamir olur? Tamir etmeye değer mi? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Tehlikeli bir konu mu? Bütün bu detayları bu videoda anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi şu an karşımda 2 adet lastik basınç sensörü var. Bunlar TPMS olarak da kısaltılmış bir şekilde geçiyor. Gördüğünüz gibi sol elimdeki arızalı olan, sağ elimdeki de sıfır ürün. İkisi de birbirinin aynısı. Sol taraftaki orijinal ürün. Sağ taraftaki de benim sonradan satın aldığım ürün arkadaşlar. Bu ürünü AliExpress'in online alışveriş sitesinden aldım. Biraz sonra bu alışverişin tüm detaylarını tekrardan sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle bu lastik basınç sensörleri ne işe yarar? Çalışma prensibi nasıldır? Bunları anlatmaya çalışayım. Lastik basınç sensörleri arkadaşlar adından da anlaşılacağı gibi lastik basıncını bize aracımızın kadrana ileten parçadır. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok büyük bir parça değil. Aracın sibop kısmına bağlanıyor. Lastik ve jant arasına doldurulan havanın basınç miktarını bize sürekli olarak görebilmemizi sağlayan sensör. Peki bu sensör bu ölçümü nasıl yapıyor? Hemen bundan bahsedelim. Bu aracın jant kısmına takılıyor. Sibop denilen kısım burası arkadaşlar. Bunu lastik tamiratı, lastik satışı yapan yerlerde janta taktırıyorsunuz. Janta takıldıktan sonra, janta da tabii lastik takılıyor daha sonra. İçerideki boşluk kısmında, jantın iç kısmında bu basınç sensörü sabit bir şekilde duruyor. Buradan lastik ve jant arasına doldurulan hava basınç şiddeti arttıkça bakın hemen şu kısımda bir tane delik var. Görebiliyor musunuz? Biraz yakınlaştırayım. Bakın hemen şu kısımda bir tane küçücük bir delik var. Lastik ve jant arasında sıkışan hava aynı zamanda bu delikten içeriye girip bu sensöre basınç yapıyor arkadaşlar. Sensöre basınç yapıyor. Dolayısıyla içerisindeki okuyucu sensör, bakın şurada açık hali var. Buradan göstereyim. Şu üzeri parlak olan kısım hava basıncını ölçüyor. Yani buradan uygulanan basıncı bizim ekranımıza dijital bir şekilde yansıtıyor. İşin temeli bu aslında. Yani basınç buradaki sensör vasıtasıyla okunuyor. Daha sonra bakın şunun arka kısmını da göstereyim size. Evet. Şimdi burada ölçülen basınç frekans dalgalarıyla aracın sistemine iletiliyor. Sisteme iletilen basınç verisi de kadrandan bize dijital olarak geliyor. Bunun çalışabilmesi için arka kısmında şöyle bir pil var. Bakın arkadaşlar. 25 kuruş boyutunda bir pili var üzerinde. Hemen voltajını okumaya çalışayım sizin için. 3 voltluk bir pil. Şimdi genelde bu sensörler bozulduğu zaman en büyük problem pilden çıkıyor. Bu pili değiştirdiğiniz zaman, bakın ben bunu söktüm. Lehim makinesi Havya ile ben bunu tekrar bu şekilde yerine takabiliyorum. Bu pili voltmetre ile ölçtüğümde şu anki değeri 2 voltun altında. 1.9, 1.8 gibi bir voltaj gösteriyor. Yani tamamıyla artık ömrünü doldurmuş bir pil. O yüzden bu lastik basınç sensörü artık çalışmıyor. Peki bu lastik basınç sensörünü çalıştırabilmek için bu pili değiştirsek basınç sensörünü tekrardan aracımıza takıp kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabiliriz. Ama burada size şöyle bir detay vermek istiyorum ve çok önemli bir detay. Mutlaka hani bunu es geçmemeniz gerekiyor. Şimdi bu pil, şu etrafı mavi ile çevrili olan pil, yüksek ısı miktarına dayanıklı bir pil. Tekrarlıyorum arkadaşlar, burası çok önemli. Bu pil yüksek ısı değerlerine dayanıklı bir pil. Neden buraya dikkat diyorum? Aracın lastik içerisinde bulunan bu sensör, dolayısıyla sürekli hareket halinde olan araç iç kısmı, jantın iç kısmı ve jant kısmı zaman zaman
yüksek ısılara maruz kalabiliyor. Dolayısıyla yüksek ısılarda piyasada bulunan şu şekilde standart piller yüksek ısıda patlayabilir. Patlama sonucu alev alma durumu ortaya çıkabilir. O yüzden bu konuya çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu mavi, etrafı mavi olan şu pili, sensörden çıkan orijinal pili Türkiye'de araştırdım. İç piyasada bu pilin aynısını bulamadım. Onun yerine bu tarz piller mevcut. Bunun da açıkçası yüksek ısıya dayanıklı olup olmadığı verisi çoğu yerde paylaşılmamış. Bunu ben size gösterebilmek için başka bir cihazdan söktüm. Demek istediğim şu: aslında bu lastik basınç sensörü şu pili değiştirildiği takdirde şuradaki ölçen sensörün herhangi bir sorun yoksa bir süre daha kullanılabilir. Bunun için dediğim gibi şu pili değiştireceksiniz arkadaşlar. Şuraya lehim yapacaksınız şu şekilde. Lehim yaptıktan sonra tekrar bunu getirip bu şekilde yuvaya koyacaksınız. Bu parça buraya soğuk presle yapıştırılmış arkadaşlar. Hani ben bunu falçatayla söktüm. Siz eğer ki bu işlemi yaparsanız, hani velev ki pili satın aldınız, üzerindeki orijinal pilin birebir aynısını getirdiniz. Daha sonra içerisine koyduktan sonra bunu çok sıkı yapıştırmanız lazım. Piyasada en çok sağlamlık konusunda bilinen Dyson silikon gibi yapıştırıcılarla bunu sağlamca yapıştırmanız lazım. Yani çok iyi yapıştığından emin olmanız lazım. Bakın şuradaki plastik hiçbir şekilde böyle elinizle, tırnağınızla bunu hiçbir şekilde sökemiyorsunuz arkadaşlar. Kenarından, köşesinden falçatayla girip böyle kese kese sökmeniz gerekiyor ki ben bunu bu şekilde söktüm. Bu şekilde söktüm, keserek söktüm. Bakın şu siyah kısımlardan da anlayabilirsiniz. Daha önceki videomda bu lastik basınç sensörünün tamiratını yapacağımı söylemiştim. Biraz araştırma yaptım, az önce de söylediğim gibi. Pil iç piyasada yok. Pili yurt dışından satın almak gerekiyor. AliExpress'ten satın almak gerekiyor. AliExpress'te bir tane pil kargosuyla, vergisiyle beraber yani 200 liranın üzerine çıkıyor. Şimdi üzerinden bayağı bir zaman geçti ama bakın şu sensörün, bakın orijinaliyle neredeyse hemen aynı. Şuradaki parça kodları, değerleri tamamen aynı. Bu sensörün tanesini ben AliExpress'ten 150 TL'ye aldım. Yani şimdi düşündüğünüz zaman 150 TL'ye bunu bu şekilde orijinal bir şekilde alabiliyorsanız bunu tamir etmenin olacak mı olmayacak mı, işte olduktan sonra acaba bir sıkıntı çıkarır mı, içeride bu kapak yerinden çıkar mı, ne kadar çalışacak gibi sorularla uğraşmaktansa bundan 4 tane aldım. Toplamda 600 TL'ye bu işlemi bitirdim. O yüzden bu lastik basınç sensörünü tamir etme gereği duymadım arkadaşlar. Size de tavsiyem, böyle bir durum yaşarsanız 4 tane lastik basınç sensörü alın arkadaşlar. Zaten bir tanesi bozulmaya başladıysa, bir tanesi bozulduysa muhtemelen aracınız 6-7 yaşına gelmiştir. 6-7 yaşına doldurmuştur. Ve diğerleri de yakın zamanda bozulacağı anlamına gelir. Yani bozulmaktan kastım içerisindeki pilin biteceği anlamına gelir. O yüzden 4 tane sipariş ederseniz bununla beraber de 50-60 TL'ye bir tane lastik basınç sensörü tanıtma cihazı satın alırsanız bunları lastikçide taktırırsınız. Şöyle de bir detay vereyim. Çoğu lastikçide lastik basınç sensörü tanıtma cihazı yok. Ya servise gideceksiniz ya elinde bu tarz cihaz olan bir arkadaşınızı bulacaksınız ki bunu aracınıza tanıtasınız. Şimdi 4 tane satın aldıktan sonra 4'ünü de taktırırsınız arkadaşlar. Tek seferde 4'ünü de aracınıza tanımlarsınız. Daha bir 5 sene 6 sene bu cihazın rafta bekleme ömrüne bağlı olarak bu sensörlerle uğraşmazsınız arkadaşlar. Ben de dediğim gibi bunu tamir etmedim. Tamir etme gereği duymadım. Aynı paraya bunun yenisini, sıfırını satın aldım arkadaşlar. Aracıma taktırdım ve lastik basınç sensörü uyarısından kurtuldum. Bu ürünün linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bunun gibi birçok lastik basınç sensörü var AliExpress'te. Bunları oradan satın alabilirsiniz. Bunu satın alırken en büyük dikkat etmeniz gereken bu lastik basınç sensörünün çalışma frekans aralığı arkadaşlar. Yani bu frekans ne işe yarıyor? Lastik basınç sensörü arkadaşlar. Bunu bir kablosuz kulaklık gibi düşünün. Nasıl kablosuz kulaklığınızı telefonunuzla eşleştiriyorsunuz
ve daha sonra çalışmaya başlıyor. Burada da tamamen aynı değil ama ona yakın bir sistem mevcut. Öncelikle bunu aracınıza tanıtmanız gerekiyor. Bunun üzerinde frekans değeri yazıyor. Bu 433 MHz. Yani sizin aracınız 433 MHz'deki lastik basınç sensörlerini tanımlar ve bunlardan veri çekebilir anlamına geliyor. Burada en büyük dikkat etmeniz gereken özellik çalışma frekans aralığı ve parçanın üzerindeki kod. Yani aracınızın, biliyorsunuz araçlarda her parçanın araç üreticisi tarafından üzerine basılmış bir kodu mevcuttur. Bu kodu yazdığınızda parçanın kendisini bulursunuz arkadaşlar. Şimdi bu parçalar üzerinde bu kodlar mevcut. Bu koda dikkat etmeniz gerekiyor. Çalışma frekans aralığına dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde başka bir problem yok. Bu ürünleri gönül rahatlığıyla alıp aracınıza takabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yeterince detaylı bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu lastik basınç sensörü ile alakalı olarak kafasında soru işareti olan arkadaşlar bu videoyla tamamen kafasındaki soru işaretlerinden kurtulacaktır arkadaşlar. Evet, lastik basınç sensörünü tamir etmedim. Yenisini aldım. Tamir etmeme nedenini uzun uzun size anlattım. Siz de acaba tamir etsem olur mu, uzun ömürlü olur mu gibi sorular sormaktansa kendinize aşağıya bıraktığım linkten bu ürünlerden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.